Hallelujah. Believers khan sob ke Jisu la naam pra salam di ase. Apni aro ami ketia Isor la kotha hune, Isor la kotha huna tu le ami khan Isor la theng te buhi kena Isor la kotha huni de. Praise God. Manu bishi enika time pai Isor la kotha hunibole karne, hoilebi tahan etu time ulai kena Isor la kotha tu nuhune. Aji apni khan Isor la kotha huni thaka tu hoile, Isor la feet te buhi kena, humble hoi kena, choto hoi kena, Isor la feet te buhi kena, Isor la kotha huni ase de. Ketia apni Isor la kotha hunibo, apni blessed hobo. Aru Isor la kotha pra apni logote kotha kuribo. Aru itu blessing tu kun bi apni pra lobole naparibo. Jinika Mary tu Isor la feet te, Jisu la feet te buhi kena, Jisu logote kotha, Jisu kotha koa huni thakishe. Aru tai pa blessing tu kun bi tai pra lobole naparibo koina ami khan Luke chapter 10 verse 42 te ami khan pai. Hallelujah. Aru aji ami apni khan age te Isor la kotha kobole mon thaka tu hoile, moi la topic tu hoile, "Arise and shine for Jesus." Uthibi aru Isor karne shine kuribi, itu ami kobole mon ase. Ami khan Acts chapter 9 te ami example dibo. Arise tu hoile, ketia apni buhi thakibo, apni khara kuribo, khara kurise koile tu apni la posture aru apni la position tu change hoi jai. Itu nishina, jitia ami khan hosa pra Jisu ke jani jabo, ami khan born again Christian hoi jabo, ami khan Isor la kotha pra filled hoi jabo, Pavitra Atma pra fill hoi jabo, apni aru ami buhi thaka jaga, kuri thaka kam, khai thaka, itu sob chari kena apni aru ami Jisu karne khara kuribo. Hallelujah. Atma la chuku tu khuli jabo. Aru apni aru ami khara kuri kena Isor la light tu shine kuribole paribo apni aru ami la jibon te. Example ami kobole mon thaka tu Acts 9 te Paul la life tu sabi. Paul tu Jisu ke najana age te tai la naam tu Saul thakishe. Aru tai tu bishi Christian manu khan ke mari dishe, morai dishe, church khan bhangai dishe, enika thakishe tai. Persecution kuri thaka ekta manu thakishe. Hoilebi Isor pra tai ke way of Damascus te mati loishe. Aru jitia Isor pra matishe, tai convert hoishe. Hallelujah. Jisu ke tai accept kuri loishe. Itu piche te tai la life tu pura puri change hoishe. He was born again, complete tai notun janam paishe. Aru tai Pavitra Atma pra fill hoi jaishe. Aru tai Isor karne khara kurishe. Hallelujah. Khara kuri kena tai la life pra Isor la kam bishi kurishe. Bishi kurishe, bishi trials and temptation aise, bishi persecution tai face kurishe. Hoile bi tai chara nai, kile mane he know the love of God and he test the love of God and he shine for Jesus. Tai la last breath tak tai Isor la kam kurishe aru Isor karne tai khara kurishe. Hallelujah. Praise God. Apni aru ami bi ketia born again hoi jabo, Isor la morom tu test kuri lobo, Isor la kotha pra fill hoi jabo, Atma pra fill hoi jabo, apni aru ami, we will arise for Jesus and we will shine for Jesus. Hallelujah. Ami tate charta point sharing kuribole mon ase. Number one point, ami khan sabi, First Peter chapter 2 verse 9 te ami khan pai. Tate koise, "You are a chosen generation." Apni khan tu Isor pra basi lua generation khan ase. Apni khan tu Isor pra basi lua jat khan ase. Hallelujah. Aji ketia bi apni aru ami tu nije ke choto nabhabibi, nije ke eku napare eneka nabhabibi. Apni aru ami tu Isor laga special manu khan ase. Isor pra basi lua manu khan ase. Isor pra basi lua jat khan ase. Hallelujah. Kele ami khan nije nije ke neglect kuri ase? Kele ami khan Isor pra dur jai ase? No. Ami khan tu Isor pra basi lua manu ase. Kele Isor pra ami khan ke basi loise? Itu world te ami khan nishina manu bishi atma te mori kena ase. Isor najane kena ase. Apni la ghor age te, apni la nijor family te, nijor laga family members khan bi mori kena, nijor jat khan, nijor la nation te apni ke khara kuri kena, apni la Isor la morom tu koi dibole karne, Isor laga light tu shine kuri dibole karne, apni aru ami ke Isor pra basi de. God has chosen you. Hallelujah. From this dark world, itu andhakar la sansar pra apni aru ami ke ulai kena, notun jibon di kena, itu life di kena ase. Itu andhakar te shine kuribole karne, itu sansar la andhakar te khara kuribole karne, Isor karne, aru shine kuribole karne, Isor pra apni aru ami ke itu jibon di kena ase. Hallelujah. Itu pra, we are a chosen people. Ami khan to basi lua manu khan ase de, basi lua biswasi khan ase, Isor pra nije pra. Praise God. Number 2 point, ami khan sabo. Tate koina ase, John chapter 1 verse 12 te, "You are a children of God." Apni khan toh hoile Isor laga bacha ase, Isor laga nije laga bacha ase. Hallelujah. Yate koise, jiman manu Jisu ke biswas kurise, Jisu ke biswas kuri kena, Jisu la naam pra baptism loise, baptize in the name of Father, Son and the Holy Spirit. Isor pra tahan ke right dise ki tai laga bacha hobole karne. John chapter 1 verse 12 te koise, aji apni aru ami tu Isor laga bacha ase de, Jisu laga bacha ase de. Aru ami khan la baba tu etu world te ahi kena, Jesus Christ pra ahi kena ki kuri dise? He has done. Iman bhal kam kurina, testimony kurina dikhai na jaise. Aji apni aru ami tai la footprint te follow kuribo laga kam ase. Kile mane ami khan la Father tu Heavenly Father ase. Hallelujah. Ami khan la baba tu sorgo te thaka baba ase. Tai tu jinda Isor ase. He is God. Aru apni aru ami tu tai laga bacha ase. Aru ami khan tu ekta, hallelujah, Isor la prince aru princess khan ase. Praise God. Etu pra ketia bi apni, ami garib ase, ami pora likha nai, ami tu dhoni nohoi, nohole ami tu kala ase, enika nokobi. Aru tai tu bishi rich, ami tu rich ase, phutani nokoribi. Ami tu dhon thaka manu ase, phutani nokoribi. Ami educated ase, sob tu Isor pra bana la ase, sob tu Isor pra dia la ase. Aji apni aru ami lote ki ase, etu sob Isor pra bless kura la ase. Apni aru ami khushi hobi, ekjon ekjon ke morom kuribi, ekjon ekjon ke na modot kuribi. Ami khan sob tu ekta Isor la bacha ase, aru ekta jaga te jabo laga manu khan ase. Hallelujah. We are all one in Christ. We are the children of God. Moi khan tu Isor laga bacha khan ase. Hallelujah. Praise God. Etu mon te rakhibi. Aru khara kuribi. Isor karne shine kuribi. Praise the Lord. Number 3 point. Philippians chapter 3 verse 20 te koise, "Your citizenship is in heaven." Apni laga citizenship tu hoile tu heaven te ase. Aji ami khan Isor jana biswasi khan laga citizenship tu heaven te ase de. Ami khan Nagaland la ase, nohole na India laga ase, dusra country laga ase. Etu tu olop din karne he ase. Sas thaka tu hoile bi ami khan laga hodai din thakibo la jaga tu heaven ase. Hallelujah. Aru etu laga citizenship card tu Jisu ke biswas kora pichete ami khan paise. Praise God. Aru aji ami khan laga citizenship tu heaven te ase. Aru apni aru ami etu dunia olop din thaka time te khushi pra thakibo lage. We are not belongs to this world. Ami khan etu sansar la nohoi. Ami khan tu sorgo la manu khan ase. Sorgo te jabo laga manu khan ase. Hallelujah. Praise God. Etu pra khushi pra Isor ke morom kuribi. Khushi pra Isor la kam kuribi. Khushi pra shine kuribi. Apni kiman trials and temptation, kiman dukh kosto ahise koile bi, ekbar heaven ke sai kena khushi kuribi. Ketia apni opor te sabo, ete ekta shanti ahibo. Hey, moi tu etu sansar la nohoi to. Moi tu sorgo laga ase to. Moi tu Isor la bacha ase to. Isor pra bachi lua manu ase to. Ami tu yate la nohoi to. To ami olop din thaka time te khushi pra sob lote mili thakibo. Ki pare modot kuribo. Pratna te modot kuribo. Financially modot kuribo. Physically modot kuribo. Materially modot kuribo. Isor la kotha gospel pra modot kuribo. Hallelujah. Aru khushi pra thakibo. Let us arise. Khara kuribo. Aru Isor karne shine kuribo. Praise the Lord. Last point. Number 4 point. Ketia ami khan pore 1 Corinthians chapter 3, verses 1 to 3 te, tate koina ase, "You are an epistle of Christ." Moi khan biswasi khan tu hoile Isor laga letter ase. Hallelujah. Aji apni aru ami Jisu ke biswas kora karne, manu tu apni aru ami ke sai ase, manu tu apni aru ami ke puri ase. Kile mane ami khan jinda Isor laga bacha ase. Jesus tu ami khan lote ase. The fire of the Holy Spirit is in you and in me. Hallelujah. Aji manu khan, hoi, apni la Bible tu dibi na, ami puri sabo nokobo hoile bi, apni aru ami tu open Bible ase. Hallelujah. Ami khan open Bible ase etu world karne, ami khan la family karne, ami khan la society karne, ami khan la bosti manu karne, ami khan la nation karne. We are a open Bible. Ami khan tu open Bible ase. Manu sob pra puri ase. Etu pra aji apni aru ami hushiar hoi kena, Isor ke morom kurna, Isor la kotha te thaki kena, Pavitra Atma fill hoi kena, aru Isor karne khara kurina, Isor la kam kuribo lage. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Etu para aji ami apni khan ke kobole mon thaka de, number one point koise, ami khan tu Isor para basi lua jati khan ase. Ami khan tu Isor laga bacha khan ase, number two point. Number three te koise, ami khan tu itu, ami khan la citizenship tu heaven te ase. Praise God. Number four point tu, ami khan tu Isor laga letter ekta ase. Aji apni aro ami ke Isor para iman bhal jibon di kena, aji apni aro ami ki kuri ase? Apni aro ami hat milai kena, mon ekta kuri kena, Isor karne khara kuribo lage. Isor karne kam kuribo lage. Ami khan light tu shine kuribo lage. Hallelujah. Kiman sal apni aro ami jinda thakibo? Only few years we're going to stay here. Let these few years, olop sal homoi moikhan pa tu, itu sal tu, itu homoi tu, ekta asisit sal hobole dibi na, asisit din hobole dibi na, Isor karne dibi na. Hallelujah. Time olop pale ulai kena Isor logote spend kuribi, Isor logote kotha kuribi through prayer, Bible puri na Isor logote kotha kuribi. Hallelujah. Aru titia apni aru takot pabo, aru atma te age baribo, aru apni tu ekta open Bible hoi kena manu sob puribo paribo. Apni la jibon pra, apni la kotha pra, apni la pratna pra, na, apni laga presence pra manu sob bi asisit hobo. Hallelujah. Manu sob bi bless hobo. Apni ke dikhi kena manu sob khushi pabo, shanti pabo apni ke dikhi. Kile mane apni aru ami tu Isor laga bacha khan ase. Apni aru ami tu Isor basi lua manu khan ase. Apni aru ami tu sorgo laga manu khan ase. Apni aru ami tu Isor laga letter ekta ase. Hallelujah. Praise God. Come, ahibi, khara kuribo, arise, uthibi. Jisu karne, aru Jisu laga, Jisu karne light tu shine kuribi. Praise God. My dear friends, God bless you. Shine your light. Amen.